Uff, esa es vale bestia. No, ¿viste el pendejo que hijo? Como dice el Fede Lobo. Solo quería decirle. La voz la grabo ya después de los videos y los descargo de clip. Con la que grabas con la que editas con Filmora, go. Me pasé de lanza con ese. No esperen, compartan, suscríbanse, denle like. Bye.